Nah, kita tes dulu ya. Nah, ini kompresi yang bagus seperti ini ya. Tuh, jadi agak narik ya. Kalau misalkan tarik ke atas itu narik ke bawah ya. Jadi nyedot. Itu yang bagus. Nah, untuk yang satunya lagi cek. Nah, sudah mantap lah. Kemudian kita pasangkan per ya. Perhatikan yang rapat simpan di bagian bawah dan yang renggang simpan di bagian atas. Jangan terbalik. Nah, kemudian retainer, kemudian kuku klep kita pasangkan ya. Untuk metode pemasangan per klep mau ditekan seperti di video boleh, mau diganjal pakai karet ataupun plastik boleh ya, bebas.